Apa, Bang, sedih aja? Iya, Pak RW, Ah, lagi sedih aja nih. Kenapa emangnya? Engkong saya lagi dirawat di rumah sakit. Rumah sakit. Iya, Lah, sakit apa dia? Sakit dalam apa katanya? Dalam banget dah, nggak bisa terdeteksi sama dokter katanya. Oh, dibawa ke rumah sakit mana dia? Rumah sakit itu Cahaya Bunda. Udah gitu biaya obatnya mahal, penginapan juga mahal, semalam udah 500 ribu. Ya lu kenapa masukin rumah sakit itu? Itu kan rumah sakit swasta. Masukin dong ke rumah sakit pemerintah, rumah sakit negeri. Iya, Pak RW, tadinya saya mau masukin rumah sakit negeri. Cuma engkong saya nemnya kecil. Ah, bujuk, nemnya kecil. Udah gitu, saya mau masukin pakai jalur prestasi, Pak RW, engkong saya. Eh, engkong saya nggak punya prestasi. Emang lu kira rumah sakit sekolahan pakai nem? Sekali.